Башка нелерге шамаган. Ул әйбәт кеше. Ул башка бит әниләр әйтәләр. ТикТокта утырма, анда снимать итми. Минем әни наоборот. Ул меня это ТикТока снимать. Мин, например, люблю катокта, конкида ерге хам. Мин кататься иткеш, мин элементлар ясым. Они кургеш ана эйте ТикТока снимать итерге. Хам мин, ну, блин, мин узем сниматься шамы мина ол. Ул эйте минем Инстаграм булмады, хэм ол айты Инстаграм. Инстаграм включайте. Мин, ну, Инстаграм барау минем, но иногда только фотолар куям. Минем ишим көбісе телефон белән бәйле. И кай вақыт аңа вақыт жетмейінде, өзім шулай, өзімді ойлайым деп, мен бетінді былай отырға тиісті ол деп. Бір қарағанда, екінші қарағанда ол менім ішлерім олар үшін. Шулай ішінде. Шуңа көрі тегі қарбірей бір екі ақты деп айтамыз бетінді. Бұл ситуацияда шулай. Просто менім ішлегенді дұрыс етіп алар көрселер, аңнасалар, что мен не просто так анда телефонда отырам дегендей. Бір вақыт ол, ну, слишком рано мені уята, хэм анары Ильясны. Ол мені остановкаға барам, мен автобус білен барам школыға, а ол Ильясның білен Ильхамны садикка алып кете. И ол мені бик-бик ерте уята, хэм еще же Ильхамны Ильясына собирать итерге керек. Хэм мен утырам анда күтәм. Біз все равно иногда жетішмейм школыға. Йоқ, ну, білмейм. Приставай дейді. Бар вақыт дейді. Фотосессияларда мен не люблю фоткаться. Ол әйті керек-керек. Анары меня обижаться дейді. То, что мен этот, ну, бар бит новогодний фото, и мен анда жылап булдым. Ну, ол айтты мина, улыбайся, а мен, ну, не хотелось просто. И я пыталась улыбаться, но как могла. Ну, бывает иногда. Усал десем, да мен теге суға тұрған, қиыны тұрған анды теге әне түгіл, алар теге мені шындай дәрежеге жеткірмәсәләр, анды кіші түгіл, ләкен қойбір әйбіріні рұқсат етмеймін әшінсі білен. Бір вақыт шылай әйтек ерім білен талашқан вақытта ашуланышқан дайынды. Емен бүтін қейсімні деп әйтемінді. Аларға шылай шештемінді. Яндарысын аларда теге өпкелерділер деп әйтемінді. Ишында мен ойладым, что мәйтем бүтіне епай алғызым нәмен бұл минутта қалдым. Бұл бүтіне де дұрыс ситуация түгіл. Керісінше, мен ерім білен ашуланышған екен, демек мен балаларын өзіме тұртырға тиіш деп. Егінмен іш айырын, стресслар болғанда айырын боларға тиіш деген, мен шындай өзіме установка деп етем, мен шындай құйдым. Ха, мен ана бек не. Ну, әлбетте теге сен нәрсәдір шлесің, ашығасың, и сен қаман нәрсәдір требует шындай болар екенде балалар яғынан да. Ондай вақытта, конечно, алар сыра сезелер, меған елзе. Мен келерге ярамай ол вақытта. Дубайға барғаш, мен морида вообще ятмадым. Мен отельда ғана яттым, бассейнға кірдім. Морида бірінші екі күн онда яттым, да и все. Анара отельда ғана яттым. А ол, ну, білмейм, обижается, не обижается, она этого не показывает. Ярағаш жоқ, мен өзім іклім. Мен өзім люблю істі комнатасында ұтырырғанда, сериалар қарайым, анда еште әшілейім, и өзім еклап кетем. Анар ол, мен аңа да айтмейм, даже екларға барам, или юк, просто ятам екларға. А ол анар ғына ята екларға. Ишіні бітіргәш. Міне, үлкегі заманда біз бетін көбірек шағыштырсақ, бұғынғы күн білен. Біз башқа түрлерек заманда өскен кішілер.
Бізде шулай оқ әнінің итәгін аутырып, өсесу келіп, тізінде өсмәді кешенді. Алар да бұхат лүк дүния қумады бізнің кібік. Лекен ол ғайләдән, нәсілден, хәм баланы өзінден де тұра. Шыннан да мені күпмігіне внимание деп әйті әзін деймі, иқтибар берсең де, ол иқтибар жетмеген балалар бар. А бар, мәселен, белкейінде иқтибар бересің, ол шуңа қуанып, сүйініп, ол шуңы мүлі өсініп ері тұрған. Мені мен өзім әйтәмеш, мені мен әнеге барып, бүгінгі күнден әменінде әйтәм яратам деп, ләкі мені нешік түрменде нендейдір ұялы ұқисы деп әйтем, нендейдір бір рамқы бар емін, мені шындай. Әлбетті енді әне кішіні яратмешемін кенті өл. Ләкі нәнім дәшілай, нәрседір аша әйткенге қорғанды қаршыңа отыртып, әне месін яратам деп әйтуге жетмей. Бар, ну, бар, ну, мина бетеней вернала, нерса мина идем. Узимде кунгильде хочется ул айверна, но мин эйт ним. Мин узим этот кунгильде большинство оставляю, ну, ну, много говорю маме. И, ну, без, вот, иногда ике безгене, например, Дубайга бардык, ике безгене магазинга барабыз. А бывает без Ильхам, ну, всеми детьми барабыз магазинга былай. Ну, они мне вакыт бере. Мен өзім де бала шақта бигерек те менде бір ябық көңілге бітінсін сақлы едім. Хам мен бит өзім де өлшеу, менің қызым да өлшеу. Ол маған бик ұшаған. Хәм біздің тіге йыллар бойынша да нендей ұшақшылығыбыз бар. Шуңа мен өзім де ашыл бітмейдім. Ләкин мен ғұмыр өте-өте бар бір әнелерге көбірек әйтерге керек.